dúró ń tá a jogún lọ́dọ̀ àwọn bàbá wa. Ìran Yorùbá ó kù díẹ̀ káàtó. Gbogbo nǹkan la gbàgbé. Àfi ká lọ síbi tí wọ́n ti ń to ògùn. Á wá ra fẹ́ńsìkì, rágbára wo, ràkòkò bàbá sásùn. Nígbà tá a mọ̀ lo ewé àtegbò. Ewé tó wà ńlẹ̀ yìí. Ẹ jẹ́ n fi kinní kan hàn yín lára ewé yìí. Tó fi b'Olódùmarè ṣe tóbi tó fi b'Elédùmarè ṣe tóbi tó hàn. Ìwọ wo ewé yìí. Wo ẹ̀yìn rẹ̀. Sórí pẹ́yìn ló ṣo sí. Ìyẹn ni Yorùbá ṣe máa ń sọ pé lẹ́yìn lẹ́yìn ló lóbé so. Gbogbo ewé yòókù orí ló máa gbé tànná sí, orí ló máa gbéso sí. Ṣùgbọ́n Elédùmarè ṣe tewé yìí lọ́tọ̀. Ẹ̀yìn ń lòún gbéso ẹ̀ sí. Ṣé o ti rí dáadáa? Ìyẹn ni wọ́n máa fi ń sọ bí mo ṣe sọ yẹn pé lẹ́yìn lẹ́yìn wọ́n á ní ń lo lóbé so. Ṣé ẹ rí ewé yìí? Ewé yìí ni wọ́n ń pè ní ewé olóbé. A máa ń lò ó láti tọ́jú gbogbo ohun tó ní í ṣe pẹ̀lú ibà. Gbogbo ohun tó ní í ṣe pẹ̀lú àìsàn ibà. Ń là á máa ń lo ewé yìí láti tọ́jú. Ó wá ní bó là á ṣe lò ó láti tọ́jú àìsàn ibà. Ó dára ẹ láàmú. Kò pọ̀, ń tá a máa ṣe ò pọ̀. Kí ló máa ṣe? Wá àwọn tó bá mọ ewé yìí, irú ibà yòówù kó máa dàn ọ́ láàmú. Wọ́n ní ìkan ibà táífọ́ọ̀dù, ìkan ibà kinní kan, ibà yòówù kó máa dàn ọ́ láàmú. Ṣàwá ewé yìí. Tó o bá ti rí báwo ló ṣe máa lò ó. Wá ike kan. Tó o bá ti rí ike yìí, mú ẹyọ atare kan, ọmọ atare kan báyìí. Ìwọ mú jù ú sínú ike. Ṣé o ti rí? Jù ú sínú ike. Tó bá ti ju ọmọ atare yẹn sínú ike, ló bá parí, ó rìn nínú ike yìí. Ọmọ atare ló ń dún worowóró nínú ike yìí. Ṣé o ti rí? Tó bá ti jù ú sínú ike, ló bá parí. Ewé ẹ̀yìn olóbé tá a sọ pé kó o já yìí, ó wá kì í sínú rẹ̀. Kì í sínú ike yìí. Kì í sínú ike yìí kó pọ̀. O lè tú tegbòtegbò. Kó o tú tegbòtegbò. Kì í sínú ike. Tó bá ti kì í bọnú ike yìí, jẹ́ ó pọ̀ nú ẹ̀. Ọmọ Yorùbá, dákun jẹ́ ó pọ̀ nú ẹ̀. Tó bá ti pọ̀ nínú ike, bó lọ́ ṣe wá lò ó. Òun rèé o. Òun rèé. Akọ ògùn tí lébà wọ̀gbẹ́, òun ló wà lọ́wọ́ mi. Báwo lọ́ ṣe wá lò ó tí ó fi do ògùn ibà? Ìwọ tó o bá lè lo ọtí ìbílẹ̀. Da ọtí ìbílẹ̀ sí, kó fa oró tó wà lára egbòogi kó fà á jáde. Tó o bá wá lè lo ọtí ìbílẹ̀, ẹ lọ ra 7up. Ra 7up kó o dà á sórí kinní yìí. Tó o bá ti da 7up sí, fílẹ̀ kó toró for 48 hours. Ìyẹn ọjọ́ méjì gbáko. Lẹ́yìn ọjọ́ méjì, wàá máa mú ní gáàsì kan láàárọ̀, gáàsì kan lálẹ́. Máa mú ní gáàsì kan láàárọ̀, gáàsì kan lálẹ́. Ìyẹn ni short cup tó máa ń wà lórí ọtí ṣìnáàpù yẹn. Tàbí kó wá nǹkan mi tó lè fi ṣòdiwọ̀n tó bá tó bẹ̀. Kàn máa mú ní gáàsì kan láàárọ̀, gáàsì kan lálẹ́. Tó bá máa lò lọ́jọ́ mẹ́ta, ohun tó jẹ́ bà ó kù lára rẹ̀ pátápátá tí ì bá ṣe bà ló ṣe ọ lóko. Wọ́n á ní bàbá ewé yìí àwa mọ̀ bá a ṣe lè rí. Lọ sọ́dọ̀ àwọn eléwé ọmọ wọn ò fi hàn ọ́. Tó bá wá fẹ́ a ṣe fún ọ ká fi ránṣẹ́ sọ, kò burú. Pè nọ́mbà wa 09065636184. Gbogbo ẹ̀yin tẹ́ ń fọ́lò wa, tẹ́ ń bá a ṣí àwọn ètò wa, tẹ́ ń bá ń láìkì ẹ̀, tẹ́ ẹ bá ń kọ́mẹ́ǹtì, a dúpẹ́ lọ́wọ́ yín o. Ẹ dákun ẹ bá a ṣèyí náà bẹ́ẹ̀ kó lè kálé kó lè kákò. Ìlú Ọ̀kíní la wà nílùú Òṣogbo. Nígbà míì tí n bá máa gbúròó yín, ayọ̀ àlàáfíà ló máa jẹ́.